Gas kuy. Enak banget ini jalan dari arah apa ini ya? Malangbong teman-teman, ke arah Jati Gede. Yang mau ke Majalengka kota itu enak lewat sini nih. Uh, nih ngikutin mobil ini dari tadi, dia kencang banget anjir. Aduh, naon anjing. Dia bilang anjing apaan cenah? Dagor, udah disamperin mah. Kalau udah ketabrak mah anjir, saya lagi yang salah. Anjing. Gitu. Main ngerem ngedadak depan orang. Aduh, ada aja anjir. Ini teman-teman yang tembusnya ke Wado, harus tinggal dari Pasar Wado itu belok kanan. Jauh sih, lu mau Majalengka sini tapi enak jalannya daripada ke Majalengka yang lewat apa tuh, Jahim. Jahimnya sih bagus, cuman di Talaganya nanti udah ngeri jalannya, turun naik.
terus Cirebon kiri Terminal Wado Batu Rujuk Sumedang. Udah nyampe sini lagi. Udah nyampe Sumedang. Ya udah Sumedang ini teh. Buru atuh, aduh. Ini udah di Wado lagi, guys. Jadi mending jalan ini daripada jalan Jahim. Jadi di Jahim emang bagus, cuman jalannya turun naik gitulah. Ngeri bawa motor kayak gini. Kalau jalan Jahim Talaga, terus Talaganya jalannya nggak stabil, banyak lubang juga, banyak tambalan. Aduh gak enak banget ini mah masih mending, masih sedikit lah tambalannya dan masih rata tuh teman-teman. Nah ngelenyap tuh. Saat pegel anjir, kalau jauh-jauhan. Nah kalau di Jahim semuanya jalannya kayak gini tuh, dot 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 dot, dot. Terus tambah lubang, wah mantap pokoknya tuh. Nah ini mah cuman potong-potong aja enak, cukup cepet lewat dari Tasik, dari Tasik kota ke Jati Gede itu deket banget ya. Pantesan sini ke sini mulu. Lain lagi berhenti di situ. Hah?
Welcome to Jati Gede. Tuh